Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам маршалла ду. Марша догӀийла шу массо а. Тахана со Джохар Дудаевн уллехь тӀамца дуьххьара дуьйна лаьттина нохчийн къоман эскаран генерал волуш, хӀокху маршонца некъа царна лаьттина ву. ТӀаккха аса даггара тахана баркалла боху туркойн къоме, президенте туркойн Эрдогане, сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту а бойла. Herkese de hoş geldiniz. Ben şimdi Джохар Дудаев döneminde Джохар Дудаев yandaş olarak, onun hükümette çalışan adıyla size de, herkese de bu açılıştan çok teşekkür, minnettarım, çok teşekkür etmek istiyorum. Джохар Дудаевна туркойн къам даимна а тхо вовшах кхеттачу хенахь, дукха чӀогӀа сийларамца, дукха чӀогӀа вашаллца, дукха чӀогӀа шу дукха дезаш, даимна а тхо вовшах кхеттачохь, иштта ша Далла дуьхьал дӀаваххалц лаьттина а ву, тӀаккха и дешнаш шуна дӀахазийта а лаьа суна. АллахӀ Дала декъал войла Джохар Дудаев. Bu her zaman bizde birlikte olduğu zaman da, her zaman da bahsettiği yanındaki olan kardeş milletine Türkiye'den bahsedip de işte şehadete kavuşturmuş bizim Cumhurbaşkanımız Джохар Дудаев. Олуш цхьа хӀума ду, халонца бен доттагӀалла, вашалла девзаш дац олуш дуй. Тахана уггар тхо нохчийн къоман, тхан маршо некъан дуй, хӀокху Делан некъа царна дуй, тхо холчу хӀоьттачу хенахь, уггар чӀогӀа дуй хӀокху халонца тхуна дакъа а лаьцна. Тахана хӀара парк Джохар Дудаев, первый президент, цӀарах хьайиллина долу, хӀокху тӀехь аша дина долу вашалла, АллахӀ Дела реза хуьлийла шуна. Zor günde tanıdığı dost diye bir kelime vardır. Biz işte bu günde bizi uzattığı elinde biz hiç hayat sonuna kadar unutmayacağız. Allah razı olsun sizden. Дала мукъалахь, оха нохчийн къомо дицдийр а ма дац. Дала мукъалахь, оха дуьне дахар мел ду, нохчийн къам туркойн къомаца а ма ду. Дуьненан, эхартан АллахӀ Дела реза долуш, вежарий а долуш, АллахӀ Дала чекхдолда аьтту бойла. İnşallah biz hayat dünyada ayrı da güne kadar beraberiz, bir kardeş, bir dost milletiz. İnşallah. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Мел болу хастам АллахӀ Далла бу. Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Аллаху акбар. Konuşma yapıyordu ya, zaten kompleydi. Ha, önceden konuşuyor muyuz? Tamam. Tabii canım. Konuşmalıydı ya. Evet, Çeçen kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Güzel temennileri için, güzel dilekleri için. Allah kardeşliğimizi, dost